Željko, šta prvo uradite kada ustanete ujutru? Prvo se napravim kavu. Kakvu kafu pijete? Pa kafu s mlijekom, u veliku šalicu, tako da gustavam neko vrijeme dok se razbudim, dok pogledam portale i to. Da li postoji neka pesma koju ne biste snimili? Bilo je puno pjesama koje ne bi snimio i nisam ih snimio. Da niste muzičar, šta biste bili? Nemam pojma. Možda bio taksista. Znam nastoje bi da nađe nešto da bude slobodan. Koji je vaš skriveni talenat? Pojma nemam. Možda sam još uvijek u nečem talentima što nisam otkrio. Šta vam zameraju prijatelji? Pa ne znam da mi nešto zamjeraju ili šute, neće reći. Šta pripremate publici sada u Beogradu? Ovo je vaš treći koncert. Pripremam im najljepši koncert koji je Bebek mogao donijeti u Beograd. Pritom mislim da je pun emocija, pun ljubavi i ja ću o koncertu pričati sada i pred koncert, a siguran sam da će publika kad izađe pričati sve najljepše o koncertu. Tuđa pesma koju rado pevate na vašim nastupima? Pa rijetko pjevam neku tuđu pjesmu. Jedina koja je u programu to je jedna pjesma od Indeksa sve ove godine. Šta branite vašoj deci? Ja djeci ne branim ništa. Ja im nastojim ostaviti primjer da bi me poslušali i ne bi radili ništa što ne treba. Kako ćete da branite ćerku od udvarača? Neću braniti ništa. Nek se brani sam. Na što ste najponosniji u životu? Pa u ovom trenutku moram reći da mi se desilo nešto najljepše u životu, a to je da mi se sin popeo na pozornicu i nastupa na mojim ovim lijepim koncertima. Koji vas miris vraća u detinjstvo? Pa šta ja znam, uglavnom miris snijega, miris planine. Koju pesmu Željko Bebek sluša u kolima? Odnosno, koju muziku? Pa nekako od uvijek sam slušao neke strance koje nisam razumio ono vrijeme kad nisam engleski ništa razumio, ali mi valjda tad nisu riječi bile bitne. Ali uvijek spominjem da sam rado slušao Stonese, da sam rado slušao Pink Floyde. Da li i dalje nekad obučete zvoncare? Pa, tako, da. Čime vas je osvojila Ružica? To iskreno moram reći, ne znam, ali dovoljno je reći da kad god se pojavi ispred mene, nešto mi se zatrese u meni. I za kraj, da imate magični štapić, šta biste voljeli da uradite? Puno mi se stvari u životu već ostvarilo da ne znam treba mi magični štapić. Hvala vam puno. Hvala i tebi.